Daobh go léir bhfuilm buíochas a gabháil le Cillian Micheál Breathnach agus Eamonn McManus as an ainmniúcháin seo don dúshlán bhuicéid leathir agus bhfuil lumsa na daoine seo a leanas a ainmniú. Ciarán McManus, Séamus ó Domhnaill, Máire McManus agus Fiachra ó hEochaidh. Agus inis tá má chara Liamó lom an seo chun cabhair a thuairtum an dúshlán seo a dhéanamh. All right, Liamó, chun stá tú. All right, T-Rex, chun stá tú. Where to Ray? Seo rugam é Ray, Liamó, rugam é Ray. All right, cabhail an bhuicéid seo. Tá sé agam an seo. All right, come on, daoine mi Ray inis. All right, come on, so. Tá na clúcha sneachta is tígeann. What? Clúcha sneachta? Yeah, tá siad is tígeann. It's oighir atá ann, Liamó. No, tá agam, ná bí búra faoi. Ná bí búra faoi. All right, come on, daoine. Woo! Oh, not a daycare to deal sin. What do you doing anyway? Or what are you, Liamó? Huh? Clúcha sneachta, huh? Hand sé sin, lad. Jesus, the buíochas body to me, Liamó. Cut a care, lad. Oh, we sin groundver na ground T-Rex. Oh, we sin groundver. Oh. Ní raibh sé sin groundver, Liamó.